Muhtaram samein, izzotor laikká hár tabkar manúic ól, morot maiya, dhoóñr cóñço, gura bura. Allah tabarak wa taalar rohom korom meherbani ar Allah pak robbul alaminor fozol ar ehsani añárar fottek halot loi, fottek wokto loi lagaiya asé. Allah pak robbul alamin Allar rohmot de korom meherbani loi, fozol ehsani loi, onora añárare kolma foróiya, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, kolma foróiya banaiye. Islamor doulot loiyóre onora añárare tuwongor banaiye. Ei Islamor doulot yiánore tuwongor banaiye de, tuwongor hísafe tákibolla. E kolma córif foijjé de kolma ibáye musolmanor zindigittú ze cisín sa, hé cisín musolman ókkole di faijjé dóile, taráre Allah pak robbul alamin fakka musolman banai duniyattú bóle mout goríbo. Alhamdulillah. Allah pak robbul alamin añára beggúnore endilla kolmaye saát diya nizor zindigittú diyóre, nizor zindigi Allar roza, Hozorot Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor kúcnudi hásil gorí zaibar toufik kán dan gorouk, Allahumma amin. Toi hotá óilde Islamor cúrut ebbere kolmaye foila cúrut nizor fotteggúa musolmanor zindigittú hotán saá bóliya. Añárar fukaha keram ókkol, ulama Islam óle, muftiyane azam óle, Kuran hádisor rucnittú uggúa musolmanor zindigit boro foila cúru massó wan hotá cíkiyóre zindigillói lagaibálla bóliyóre hoiyé. Kolmaye saát de éçe bútore foila cúrur hotá. Só wan jinis age cíka foribó. Só wan jinis cíki baade ziín amal, afaal asé, íinor mazé laga foribó. Íin loiyóre mocgúl ówa foribó, íin ada gorá foribó. Só wan jinis kiyón hoilé, ek lombóror mazé uggúa musolmanor zindigir mazé faki kiyóre hoó e hotár elóm cíka foribó. Íin zani lowa foribó. Dui lombór mazé nafaki ki e hotár elóm cíki lowa foribó, íin zani lowa foribó. Tin lombór mazé jaiyez ki ki jinis musolmanor zindigit, e hotá iínoré cíki lowa foribó. Sair lombór mazé najaiyez ki uggúa musolmanor zindigit, e hotár elóm cíki lowa foribó. Fañs lombór mazé halal ki jinis uggúa musolmanor zindigi guzaron haçonor mazé iínor elóm lagibó. Iín cíki lowa foribó. Só lombóror mazé haram ki jinis, nize óito loi nizor estemal gorédde cisín, nizor estemal ówa, nizor cisbí ziín asé, iínor estemal ówa. Iín beggúlun e só cis loiyóre lagaiya asé dé hotálla. Añárar fukaha Islam óle age foila cúrut e só wan cisínor elómoré cíkito hoiyé. Elóm iínoré zani loito hoiyé, ki ki diyan. Yar baade iínor loiyóre amol gorá cúru. Tóile Islame córiyotor bútore táki Allah hoiyé dé hotá, Allah goittó hoiyé dé ham. Ar ziín Allah nogoittó hoiyé íin Hózorote Rosúl Korim sallallahu alaihi wasallamor torika loi ada gorónor hókum diyé. Toi ehón foóila cúrut onáttun musolman, musolman hísafe pak ze honó añárar estemalor jinis ól asé, nafak zetún noforé, nafak zedún nolage, étun foijjonto ín fak táke. Nafak zeéñtte bazibó, lagibó, yóttor mazé íinoré fak gorá foribó. Ela nafak bóille fak gorónor dui dhoilla jinis asé. Hodún jinis baáre dahá za ar hodún jinis bútore. Baáre dahá za de eçé bútor fañs dhoilla jinis. Makulat, mocrubat, molbusat, moktuat, momnuat. E fañs dhoilla jinis iín dahá za, iínottú sóuwan cizor elóm age zani luwa foribó hoódde eçé bútor sóuwan ciz beggín óile bazaiya. Uggúa musolmanor zindigir mazé nitti fitti lagibó de endilla e fañssan jinis. Iín nitti fitti ebbere hár hálotot nizor loi táibo de, lagai táibo de, endilla lagi táibo de, nizor zindigir mazé lagibó de, en hodún ciza. Makulat mani date sabaiyóre há de jinis. Mocrubat hoóde date saba noforibó, edduror mazé galot diyé de óile gila zaibo. Gili fare, gili feli fare. Molbusat hoóde ziín gar mazé onorá añára longi, bombi, gonji, bazu, ziín añára thufi findídde asé, iínoré hoóbo de findónor jinis molbusat. E fañs jinis iín lagibó diya. Ar hodún moktuat asé, moktuat hoóde nizottún lagi roiyé ba nizor gaattú niyále haçi félai diya foribó. Ba nizor loiyóre baáre gaat loi bazi táke, kintu córiyotor hókum hísafe haçi félai diya fore. Iín. Momnuat hoóde ze cizoré añár gaar mazé sóuwan jinis asé, estemal óibo de, sówab adde guna gorónor Allah taala di raikké ektiyar onor zikká goittó sóikka óibo. Sówabor ikká zodi one fosón gorí ikká ektiyar goijjó de óile sówab óibo. Gunár ikká ektiyar yían loiyó de óile yían fosón gorí ikká giyó de óile guná óibo. Sóuwan jinis ín ki? Ek lombor mazé gal, dui lombor mazé suk, tin lombor mazé han, hollar mazé tinnán. Ar baki lamar mikká tinnán gaat. Sair lombor mazé hát, fañs lombor mazé théng, só lombor mazé córom ga. E só jinisor estemal córiyote hoiyé de, kolmaiye sár hoódde, córiyotor hoó mutabek kolma sár de mutabek di fara foribó. E di faredde óile one añár hotá hoówa, sugór deká, hanor fúna, hátor dóra, théngor áñça, córom gar estemal gorá. Foittó ek ciz beggúlun amale sóaleha ói zaibói, bála amol óibo. Bála amol ódde óile Allah tabarak wa taala bondar amol kobul gorí ínor mazé sówab dibo. Kintu bála amol hoité óite tinnán hotá táa foribó. Ek lomborot bála ham gorédde, bála bóli buzí gorédde yían Kuran hádise hoiyé de ówa foribó. ba ulamaye keram ólor fotowa, ulamaye keram óle ze usul nelaiyé, e usulor bútore ruwa foribó. Endilla ham yíanore goitté ala tinnán hotá. Ek lomborot, zibá amol goríbo amel lua imandar ówa foribó, imanwala ówa foribó. Dui lomborot, ze hammán goré, ham yían Allaré razi goríbar niyote goríya ówa foribó, zaré añára ekhelas hoi, ekhelasor sáte gora foribó. Tin nombor mazé gorídde ham yían córiyotor bútore asé asé, Kuran hádise hoiyé hoiyé, ulamaye keram óle usul loi niyalai hoiyé hoiyé, yían goríbar torika Hozorot Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor ówa foribó. Yáni ziyán goríbo yían Hozorot Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor torika loi gora foribó. Tóile yían bála amol bonibo. Bála amol bonedde óile Allah pak Robbul Alamin tuáñr ekhelas sai eke 10, eke 700, eke 7 lak, aró bolke Allah pak Robbul Alamin bondar ekhelas saiyóre Allah tabarak wa taala ki hoiyé, añáttu mone hoódde óile aró dimong hoi félaiye, zibá Kuran ayator mazé asé. Endilla zeéñtte niki kolmaye saádde yían di nizor zindigit córiyotor hókum fura gorí faribó, Allah tabarak wa taala bonda íbaré kobul gorí loibó, íbar amoloré kobul gorí loibó, íbar amolor dam sóab dibó, sóabor bodol Allah pak Robbul Alamin jonnot boccíc goríbo. Alhamdulillah. Dustó, buzurgó, muhtaram samiin, Allah tabarak wa taala, Allah pak Robbul Alamin, Ahkamul Hakimine onora añáráre hoiyé de hotá iín fúniyóre amol gorí zai, Allar razi, Hozorot Rosule Korimor kúcnudi hásil gorí zaibálla toufik dan gorók. Allahumma amin.